Nos kier trece Mundialito bek despues di decada 90 cu el a para. Nos ta bay trece bek aki na Centro di Bario caminda el a cuminsa atrobe. Pero e bia aki e hobennan sinta hunto cu mi den oficina di BoBario, caminda nos ta wordo guia pa Mike Eman. Nos ta traha hopi den bario. E Mundialito aki ta bay ta entre ocho ekipo. Pero m'a haya peticion di 12 ekipo, nos no por hacié cu 12 ekipo, dus nos ta bay wak ken si, ken no. Den nomber di BoBario, mi persona sigur cu a lanta den e bario di Dakota, hunga futbol pa SV Dakota pa hopi aña di chikito, bin te cu hoofdklas y naturalmente a wak e diferente legendarionan aki, sigur cu tur respet semper pa nan tur. Cu mi por haya oportunidad di wak nan hunga sa nan historia, esey ta hopi importante ora bo scucha nan ta conta nan historia. Y durante Mundialito bou dje dak mi ta corda net patras di gol e tempo y cu waya mi a haya tende hopi historianan cu a empuha mi mes pa loke ta trata mi carriera den futbol aki na Aruba. Pa asina ki tambe purba kibra diferente rekordnan ku kisas e otronan tabata tin. Pa mi, sigur ta mas ku un plaser. Nos lo ta bai ta hasiendo e trabou mas tantu di e PR. Nos ta bai ta konhuntamente ku BoBario naturalmente i tambe e parti di entertainment ta bai ta den man di nos brother tambe Ruel German, Nots Beats. Ta bai tin algu nechi, zuiver pa e pueblo di Aruba i naturalmente bario kompleto. Di Dakota y tambe e barionan rond di Aruba pa asina ki bin forma parti di e tremendo Mundialito dia 6 y 7 di juni 2014. Nos ta hopi contento cu BoBario por organise tambe, mirando cu nos ta cover tur e barionan, tur e hungadornan, profnan cu ta bay hunga atrobe di diferente nacionnan y nos ta haña idea cu e hopi great y nos ta kere cu Mundialito lo sigui tambe tur aña. Mundialito lo sigui trobe paso pasado ainda mi ta corda historianan di hendenan di Dakota temponan ya ta conta bo ken ta bon hungador, cua nacion ta toca miho y mi ta kere e mester sigui e historia aki, e tradicion aki di futbol y e tradicion di Mundialito. Den nomber di e bestuur di Centro di Bario y Deporte Dakota manera cu nos a worde acerca dor di Amado cu nos tin un bon amistad, un bon relacion ta hibando pa loke ta bira e evenemento di Mundialito. Nos ta bisa cu pa nos ta mas cu un placer. Despues di a combersa mas cu un biaha cu Amado y nos a corda un tiki di loke ta e Mundialito y por cierto e prome Mundialito cu wordo organisa den su momento a wordo organisa aki na Centro di Bario y Deporte Dakota y caminda cu pa nos ta mas cu un placer di por host evento aki di Mundialito caminda cu nos tin e baluartenan, e ex dirigentenan, tambe e generacion nobo pa asina aki trece e union no solamente pa bo bario pero pa e habitantenan tambe rond di Aruba y pa asina aki tambe hunto nos por haci algo hopi positivo. Y djaki banda nos ta haci invitacion pa e Mundialito cu lo tuma lugar dia 6 y 7 di juni, caminda cu un y tur ta keda cordialmente invita pa asina aki sostene e tremendo actividad aki. Masha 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 danki.